Nga mga kasangkayan, aton naman yana pagtukibon an social pension sa bungto san Catarman. Ngan ma'am, tagi kami impormasyon regarding sin. Okay, mahatag la kit updates kay kuan na yana, 2026, Marso na. So, an aton yana social pension kamutanga, di pa kit sa ginsusuyad nga compliance and documentary requirements sa region. So, inhulat ato SB resolution, then masubmit pa kit MOA an si aton proposal. So, SB reso na la aton hulat para makapasa kit sa region para makahatag na sa aton payroll. Pero sa per information sa region, may kit mga bag-o, mga kaapi nga 200 plus ito mga nagkamatay, itong pinanliwnan. Pero wala pa kit payroll, ha. Baga ko pa, maghulat pa kit sa payroll. Pero mayaon kit yana mga bag-o. Sigurado may mga bag-o nga makakaapi na sa social pension. Tungod, an last year, nag-effort gud kami mag-update sa ngatanan nga adto sa payroll nga namatay sa 2021, 2022, labot la san barangay nga late mag-submit. Kay yaon kit mga barangay nga maiha mag-submit. So, kung maimod pa nira, unina dito may papatay kan ra iton failure kay wara sira pakasubmit on time. Pero majority submitted ito nga mga data. So, mas maupay yana ato, pero kadamo a bag-o. Lugaring wara pa kit yana man payroll. So, maghulat-hulat la kit para maka-pay out na kit sa naton first quarter. Sana sabay na la sa second quarter kay matanglay liwat a quarterly. Oo, kay what is 3,000? Mamamasahe tikang sa Mabini, 500, aruan sa anak, et cetera, et cetera. Pera na la bilin. Pero mas maupay gihapon to, 6,000 an nare-receive, di ba? Kay duro dako man. Duro dako man. Mauwat-uwat man sa anak, damo pa mabilin. Yaon kamo data kung pira an senior citizen nga kaapi siton nga pension? Mga nearly 5,000. Basta mayaon 4,000 plus kit last year, plus 200 plus nga bag-o. May ito niya na ato social pension. Oo. So, hulat-hulat la kit, kay ba man, ada na, diretso man kami napurot sa trabahoon para payout dayon. So, kung ako liwat, andam, ito mga daan nakaapi, pwede man, andam na la doon im papel para sigurado dayon nga ready dayon, basta panubmit, submit dayon. So, ayaw la kan pa kabaraka, basta pag-abot sa payroll, kuan kit dayon, kiwa kit para maka-payout kit. O, ma'am, pagkaklaro la, kanina na-mention mo regarding sa kinahanglan na an national ID para ma-claim an Unina, mga paro. Pero san is ito, ini yana nga pag-release, diri pa required? Diri pa man, wara pa man required, pero nagpapaunob na la sira nga daan. Kay maabot ang panahon na digitalization na kasi. So, diri na ngani iton unina mano-mano. Mali ATM na or nano kara pamaagi. Basta diri na manual. Kay, pero ako against ak sa mga digital. Kasi kung mano-mano. Kasi nalilipay kami sa mga arog nga nalilipay nga nakarawat sa kwarta. Jesus man, og gililipayi mo, imod mo sira. Bisan man la iton dito nga kantidad. Iba ang feeling nira nga sira nakobra. Nya kung ATM, di ba? Hindi naman ano, pagpindot. Oo, paglilinibuan la, dinuloy. Kay masan mga anak, kani mama ko na la sa ATM, di ba? Para sa akla iton ha, ako la iton opinion, disadvantage ko iton. Mas maupay ko giya, bisan man la kami didi pagal, pressured sa oras, mas ipapaboran ta kalipayan sa arog nga nabutang doon na 6,000 siya palad, di ba? Gililipayan sa ito na arog, kay pagsulod sa ito, nagkikiang-kiang, kahuman sa ito, di na ito nagkikiang. Kay halipay, di ba? So, hamabaw la kalipayan sa mga senior citizen. Pero sana, no, maabot ang panahon kay process pa man an aton universal, kay winidamo ang reklamo pa gihapon. So, maghulat la kit sa approval talaga sa universal act. Pero ramdam ko malapit na. Kay gintagan naman kami nga di parang mga initial information, yung ma-approve talaga universal act. So, kalma lang una mga disqualified. Total nga tanan api na. So, pag umabot ito nga panahon. Balito. Ma'am, imo na la pahinumdom sa ngatanan nga senior citizen, labi na adton mga bedridden na, kan nano kinahanglan, ngan sugad man, adton naghinulat yana, nano imo mensahe para sa Okay, so, para sa aton mga senior citizens sa Catarman, timangnoy lang una iyo kalawasan. Kasi importante aton kalawasan. Anyway, ma-bedridden ka man o may sakit ka man, may mga pamaagi man nga makakubra ka sa imo social pension. So, baga pa, steady ka la muna dida kay maabot an panahon, mayahatag man gihapon iton para sa iyo. Nag-meeting ako sa Sabado sa mga senior citizen, kay baga ko, bay, umabot an panahon, an social pension, di na karawton niyo OSCA. So, ngatanan naman register sa national ID. So, mag-coordinate na la barangay sa PSA para makapanrehistro na la.